With a sad countenance, for they disfigure their faces that they may appear to men to be fasting. Assuredly I say to you, they have their reward. 17. But you, when you fast, anoint your head and wash your face, so that you do not appear to men to be fasting, but to your Father who is in the secret place. And your Father who sees in secret will reward you openly. Hallelujah. Amen. Ngiyayithanda le ndaba, sizoqala ngayo siphinde sibuyele kuyo. Sizophinde sifunde incwadi kaNehemiah chapter 1. Now uJesu uthi kubafundi bakhe, uma nina nizila ukudla, when you guys fast. Ngamanye amazwi, fasting has a particular way of conduct. Ukuzila ukudla kunendlela ethile. Hallelujah. Uthi uJesu, don't be like. Amen. That's the first thing uJesu ayishoyo. Ngamazwi, when we do fasting, we don't imitate people. Kodwa thina we fast according to what we agree on. Sizila ukudla ngendlela esivumelana ngayo. Now, kodwa there is something interesting. UJesu la one who approve fasting. Amen. Amen. Kodwa he does not explain fasting. Hallelujah. Amen. Why? Because uJesu ukhuluma namaJuda, abantu abazi ukuthi what is fasting. Kodwa thina njengama Gentiles, abantu bezizwe, we need to be taught fasting. Nalo sezozomehluko. Israelites, they knew fasting. Amen. Amen. Ngoba kumthetho. Kodwa thina abezizwe, ayikho culture la yethu bafethu singama-Afrika ethi uzila ukudla. Amen. Amen. Uma ikhona iculture njalo ngangitshela, angiyazi culture ethi kuzila ukudla. Amen. Ingakho thina ke as non-Jews we need to learn what is fasting. Now the first fasting oyitholayo iyenzeka ngesikhathi kaMoses, uma ufunda Exodus 34 uverse 28, if I'm not mistaken. Athi Moses, "I was in the Mount Sinai for 40 days and 40 nights. I ate no food, drank no water." Hallelujah. Come on, sifunda. Exodus 34. Sifunda manje ukuthi what is fasting. Hallelujah. Ngoba kuhle ukuyenza into when you know what it is. That's right. Amen. Amen. So when we read this book, Exodus 34 verse 28. Wayelapho noJehova izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40, kadlanga lutho, kaphuzanga manzi. Waloba ezibhebheni amazwi esivumelwano, imiyalelo eyishumi. Hallelujah. So he was there with the Lord 40 days and 40 nights. He neither ate bread nor drank water, and he wrote on the tablets the words of the covenant, 10 commandments. Hallelujah. Amen. Indaba ye-fasting iqala ngoMoses enoJehova. That's what we need to understand. If fasting, it creates space between wena noNkulunkulu. Hallelujah. Amen. When you do fasting and prayer, you are opening a channel between wena and the Lord. Now, uMoses ke la, i-fasting yakhe ayivelanga from kuye. Ngizokhumbula isitori bazona. Hallelujah. It did not come from him. Kodwa Moses wabizwa inkosi, wathi, "Come to the mountain." Amen. Amen. So when he went into the mountain, he ended up fasting 40 days and 40 nights with no food and no water. Now, that is a dry fasting. UMoses wayekuyo. In other words, there's another type of your fasting. Yokuthi awudli ukudla, awuphuzi manzi. Hallelujah. Amen. Because ukwi meeting noNkulunkulu. Amen. Ngifuna ukusho lokho bafowethu ukuthi masingena kwi-fasting siyongena kwi-meeting noNkulunkulu. Hallelujah. Kule meeting kune conversation eyenzakalayo between wena noNkulunkulu. Kona ama discussions that must take place. Ingakho sithi uma singena kwi-fasting. Iba nawo, arm yourself with the prayer points. Iba nazo izinto othi nazi Nkosi engithanda ukuthi sikhulume. Hallelujah. Amen. Nale meeting kaMoses noNkulunkulu was about 10 commandments. Eyagcina ithathe 40 days and 40 nights. Kodwa kufanele si-understand ukuthi it was not initiated by Moses. Ayisuswanga, ayivelanga kuMoses. Manje ke le evela kithi iphi ezweni? Hallelujah. Amen. Uma siyena kufanele isezweni bafowethu. Anything that you do must be biblical. Ukuze singahambi ngey'tori zethu, singacreate iy'tori. Khumbula uJesu utheni kuMatthew 6 uthi when you fast don't be like. Ngoba mazikhona abazozicreatela ama programs abo angabi mhlambe ezweni. There's nothing wrong ukuthi uthi I there is a need sibhekene nayo, therefore we ought to fast as long as we fully understand ukuthi what is fasting. So for now fasting it's a meeting between you and God. Now siyazi ukuthi ke every meeting there's discussions. Hallelujah. Whatever outcome of discussion is another story. Kodwa ukukhuluma between wena noNkulunkulu. Ngamamazwi mase ku fasting sithi set up time noNkulunkulu. Not with the church. Awufasteli so. Amen. Amen. You fast between wena and the Lord. As you fast you are seeking ubukhona bukaNkulunkulu between kuwe ngoba mhlambe there is a need oyibonayo. Now ngifuna sigxile kakhulu ngenxa yesikhathi to the book of Nehemiah. Sifunde Nehemiah chapter 1. uNehemiah uyi example of what we're doing as abazalwane. Hallelujah. As abakholwa, Nehemiah is a first exemplar. Life fasting initiatewa umuntu, inga-initiatewanga uNkulunkulu. Ngifuna sifunde kuNehemiah uchapter 1, sifunde sigcine lapha ya. Singayifunda nje just for context, sifunde nje yonke if possible chapter 1. Angifunde ke bese ngithole Nehemiah chapter 1 from verse 1. Ithi ke, the words of Nehemiah the son of Hakaliah, it came to pass in the month of Chislev, in the 20th year, as I was in Shushan the citadel, that Hanani, one of my brethren, came with men from Judah and I asked them concerning the Jews who had escaped, who had survived the captivity, and concerning Jerusalem. And they said to me, "The survivors who are left from the captivity in the province are there in great distress and reproach. The wall of Jerusalem is also broken down, and its gates are burnt with fire." So it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven and said, now mawufunda these chapters, hallelujah. Ngifuna sithi follow, amen. Now we are told about Nehemiah. UNehemiah is in another land. Kodwa ubuza abantu ababuya eJerusalema, is asking about i-status ukuthi kuphilwa kanjani eJerusalem. Uthi kuNehemiah uma bemphendula bamtshela the bad news. Hallelujah. Nehemiah uzwe this bad news about ikubo. Hallelujah. Amen. Ngifuna silandele ukuthi ke uthini uNehemiah. Uthi uNehemiah ke ngase leso sikhathi then ngase mina ngiyazila ngase ngiyakhala for many days enkosini. Bheka behavior kaNehemiah. Uthe mayezwa situation ekhaya ukuthi akukuhle. Mhlawumbe nawe uyezwa ngakini ukuthi ekhaya la ubuya khona there is nothing good. Khona izinto ozozizwa about your family ufeel ukuthi you know what, this is so touching. Hallelujah. Ngesikhathi into is so touching ithi do something. No Nehemiah ufeel the same feeling. Uthi mayikhuluma la uthi bamtshela ngabantu abasindile. Uthi ke so it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting. and praying before the God of heaven. Uthi ngangizile ukudla, ngangithandaza, ngithandaze kuNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Amen. Akekho othe uNehemiah akafast. Hallelujah. Kodwa from hearing the bad news kumenze abone ukuthi akazile ukudla, a-create i-meeting noNkulunkulu. Amen. Kodwa isizathu salokho, it is the bad news. Noma amazwi khona ama circumstances, bafowethu, okubiza ukuthi uma sesiyazwile bese siphusha, asiphushele enkosini. Haleluya. UNehemiah simuzwa ethi asambe solanda amabutho. Kodwa the first thing ayicabangayo ukuthi I must go to the Lord. Nathi approach yethu akube yileyo, ukuthi when things happens in our lives or when things don't happen, akube i-opportunity yethu yokuya enkosini. Hallelujah. Amen. Nehemiah is doing that. Akakho mtshelile. So ngitheke i-fasting eqalwa umuntu ile uNehemiah. Uthi noma siqhubeka la, "And I said, I pray, Lord God of heaven." UNehemiah utshela i-content yomthandazo wakhe. Hallelujah. Amen. Uthethe wathandaza wathini enkosini? Uthi ngase ngithi ke, "I pray to the God of heaven, O great and awesome God, you who kept covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. Please let your ear be attentive and your eyes open, that you may hear the prayer of your servant, which I pray before you now, day and night, for the children of Israel, your servants, and confess the sins of children of Israel which have sinned against you. Both my father's house and I have sinned. We have acted very corruptly against you and have not kept commandments, the statutes, nor the ordinances which you commanded your servant Moses." Hallelujah. Uma ubheka la uNehemiah usatshela uNkulunkulu ukuthi wena Nkulunkulu omkhulu nomangalisayo. That is starting of his prayer. Amen. Amen. Akakasho ukuthi what's going on. Kodwa usathi wena uNkulunkulu ophezulu konke, wenza ummangaliso. Hallelujah. When he finishes that, usethi Nehemiah, ngiyakhala Nkosi, ngikhalela, ngivuma izono zabantu bakithi. We have sinned, sonile. When's the confession? Amen. Amen. He starts with the praise of the Lord. Dumisa uNkulunkulu. Two, he goes to confession. Nkosi, we have sinned. Akakasho ukuthi kodwa what does he want? Hallelujah. Kwingozi nawe uma uqala uthandaza uqale ngawe, Nkosi, I need this, I need that, I need that. Awukakachaza ukuthi konje where is your presentation? UNehemiah usinika a presentation yokuthi how do we present our case to the Lord. Ibalulekile indaba ukuthi ufika kanjani enkosini, uthini enkosini. Amen. Amen. Praise the Lord. When you go to the kings, hallelujah. Uqala ngokupraise inkosi. Angazi kuya ku kuyothiwa cama kuma ngaphosisi kwaXhosa. Kodwa kwaZulu kuthiwa bayede. Hallelujah. Ku Britain kuyothiwa hail. Hail King so and so. Akakachaza ukuthi kwenze njani. Kodwa inkosi ichaza nje ukuthi nangu engichaza ukuthi ngubani. Hallelujah. By doing that uthatha attention kaNkulunkulu iletha kuwe. Amen. Two, ubuyela kuwe uthi Nkosi, I'm a sinner. Khona abantu abakwazi ukuvuma izono. Hey, ngifuna ukuthi emini, for your things to go well, admit your faults. Hallelujah. 2025, teach yourself to admit your wrongs. Ungathi yilaba, always yilaba wena cha. No. What about you? Sizwile ngalapha wena wenzeni wena? There must be something that you've done as well. Nehemiah started and said, God, forgive me. Hallelujah. Amen. And forgive my people. Amen. Ngoba kungenzeka ukuthi isimo esikhona silethwe ukuthi sonile. Asilethiwe ukuthi. Sivele sasukela out of the blue. Sometimes we cause things. Therefore ke sibuke thina ukuthi kulezi lesibhekene nazo, what is it that we did that contributed it? Therefore we confess. Now uNehemiah uyaconfessa. Uthi bafuna ku verse 8. Remember, I pray, the word that you commanded your servant Moses, saying, "If you are unfaithful, I will scatter you among the nations. But if you return to me and keep my commandments and do them, though some of you were cast out to the furthest part of the heavens, yet I will gather them from there and bring them to the place which I have chosen as a dwelling for my name. Now these are your servants and your people, whom you have redeemed by your great power and by your strong hand. O Lord, I pray, please let your ear be attentive to the prayer of your servant and to the prophets, to the prayer of your servants who desire to fear your name." Hallelujah. Amen. Up until now, Nehemiah has not asked anything from God. Amen. Akakasho isizathu sokufasta kwakhe. Hallelujah. Kodwa usemtshelile uNkulunkulu ukuthi ungubani, usemtshelile ukuthi wena wakhumbuza uNkulunkulu ukuthi wena uNkulunkulu wawuthembisile wathi uma singahambi ngokwemiso zakho, you will scatter us. Uyosenza sigcwale inkalo, sithi go all over the place because we refuse to listen to you. Khona abantu namhlanje, they are living a hard life because they refuse to listen to their families. Amen. Amen. Baningi abantu baphila ezibuhlungu, balahle imindeni. Hallelujah. Baze balahla nezinto uNkulunkulu okuthi akuphilwe ngazo. Nehemiah is telling uNkulunkulu konke lokho. Ngicela ngifundele ngesiZulu the last verse ku chapter 1. Verse 11. Yes. Ngicela Nkosi ukuba indlebe yakho izwe umkhuleko wenceku yakho nomkhuleko wezinceku zakho ezithokoza ngokwesaba igama lakho. Uhlahlamelise inceku yakho namuhla uyinike umusa emehlweni alomuntu. Bheka ngangiwumphathi wenkosi. Hallelujah. Sizwa on the last verse ukuthi yini ifunwa uNehemiah. Uthi uNehemiah, Nkosi, yenza indlebe yakho izwe umkhuleko wami nguNehemiah. Kodwa hayi mina kuphela, nalabazalwane laba thina esikhonza esaba izwi lakho. Hallelujah. Njengoba sizothandaza Monday, sizosho lokho, Nkosi, vula indlebe uzwe umthandazo wethu. Masisho konke ukuthi uNkulunkulu ubani. Nkosi, vula indlebe uzwe our prayers. Now uthi kuNehemiah uma ulalela uverse 11. Uthi ke, "Let your servant prosper this day." Vumela inceku yakho iphumelele kulolu suku. "I pray, and grant him mercy in the sight of this man." Two things Nehemiah ekhulekelayo. Uthi, Nkosi, let your servant prosper. Hallelujah. Angiphumelele Nkosi ngalamacebe enginawo 2025. That is your prayer. Nkosi, let me, your servant, prosper in 2025. Hallelujah. Amen. Two, let me have mercy. Amen. Prosperity without mercy is useless. Hallelujah. Kodwa udinga umusa. UNehemiah is praying for two things. He is praying to prosper in what he wants to do. Two, he says kuNkulunkulu mangibe nomusa kule ndoda. UNehemiah introduce a third person, this man. Hallelujah. Amen. Uma ufunda chapter 2, asizukufunda ngenxa yesikhathi. uNehemiah ufuna ifavor yokoma phambi kwenkosi ngoba uNehemiah ungumphathi zitsha zenkosi. Hallelujah. Akathi inkosi nginika amazwi engizowakhuluma kule ndoda, cha, uthi inkosi uma ngithole nje assurance yokuphumelela. Ingakho sethi one of the prayer point we're praying for the land now. Uthi Nkosi, let it prosper. Ayiphumelele Nkosi. Amen. Hallelujah. Two, that I have mercy. We do need mercy. Hallelujah. Musa kaNkulunkulu to cover all wrongs that may happen. Those are two things Nehemiah ayiwena ngama usuthi Nehemiah uma sinezicelo esifuna uNkulunkulu asenzele zona asizile ukudla sithandaze bese siyocela enkosini. Nehemiah is asking. Jesus. Amen. Amen. Because I need to prosper. Kule challenge engibhekene nayo. Two, ngiyawudinga umusa wakho. Amen. Amen. Ngaphandle komusa khona izinto ezizovaleleka kuzo. Hallelujah. Noma ngabe ngizama kangakanani, but without your mercy I may not be able to succeed. Therefore, O Lord, give me mercy. Hallelujah. Amen. Ngiyafuna sisithandaze sibuyele kuMatthew 6. Ngizothi ke uNehemiah is the first person ozila ukudla athandaze based on what he wants to change. Uye Nehemiah uqalayo bafowethu. So nathi njengabazalwane all over the place sifasta ingoba sesiyazi ukuthi uma kunezimo ezithile sinalo ilungelo lokuzila ukudla sithandaze siye enkosini. It's not about time frame. Nehemiah did not say how long he prayed. He said many days and nights. There was no fixed number of days. Hallelujah. So when you hear people fast 40 days, abanye 10 days, abanye 5 days, it's not about the amount of days. It's about what you agreed to do. Ngicela ufunde kuMatthew 6. I think verse 13 was it 13. Oh, verse 14. Yes. Verse 16. Futhi nxa nizila ukudla ningakunyukubali njengabazenzisi, ngokuba bona bayanyakamisa ubuso babo ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile. Ngiqinisile ngithi kini, sebawamukela umvuzo wabo. Kepha wena nxa uzila, gcoba ikhanda lakho, ugeze ubuso bakho, ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile, kodwa kuyihlo osekusithekeni, noyihlo obona ekusithekeni uzakuvuza. Hallelujah. Ngifuna sisithandaze bafowethu ukuthi in fasting and prayer there is a reward. Amen. Amen. Njengoba siqala kusasa soqeda ngeyi-2 if I'm not mistaken, there is a reward. For the conversation ozongena kuyo, uyongena enkosini uthandaze, ukhona umvuzo ozophuma nawo. Kusho uJesu. Kodwa uma uzowenza ngendlela uJesu asho ngayo, leyo ukuthi asenzeli abantu. Hallelujah. Amen. No, we're doing it for ourselves and for the people that we fellowship with. Hallelujah. Siye enkosini ngendlela inkosi ekhulume ngakho. Lokho kuzokwenza ukuthi sibe khona umvuzo. Noma amazwi sizothola impendulo zalezi zinto esiyithandazelayo. If we ask for mercy and prosperity, we're going to get just that. So whatever uyithandazelayo uzothola yona. Amen. uJesu is putting this rubber stamp yokuthi you will get the reward from your father who sees in secret.